Hai teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama aku, Atika Sarin. Di video kali ini aku akan bahas tentang gimana sih caranya nambahin musik ataupun efek suara di video YouTube kita supaya nggak kena copyright, klaim hak cipta ataupun teguran hak cipta dari pihak YouTube. Nah, padahal kita udah download musik tersebut yang bertuliskan no copyright ataupun bebas copyright, tapi tetap aja kita itu dapat teguran dari pihak YouTube. Jadi kali ini aku akan kasih tahu kalian gimana sih cara download musik yang bebas copyright. Karena apa? Karena pihak YouTube itu sekarang sangat memperketat masalah klaim hak cipta. Jadi kita harus benar-benar hati-hati saat kita memberikan backsound. Nah, saat aku download musik ini tuh benar-benar aman. Karena apa? Karena musik ini tuh tersedia di YouTube Library. Jadi benar-benar free dan gak bakalan dapat teguran klaim hak cipta dari pihak YouTube. Nah, buat kalian yang penasaran, stay tune terus ya. Oke, langsung aja kita ke videonya. Check it out. Nah, oke teman-teman, jadi langsung aja kita buka YouTube dashboard. Di sini aku bukanya tuh pakai Google Chrome karena aku terbiasa pakai Google Chrome juga. Tapi kalian bisa pakai apapun yang biasa kalian pakai, bisa pakai uji browser, Mozilla, atau terserah kalian. Langsung aja kita klik YouTube dashboard. Kita pilih yang paling atas sendiri. Nah, jadi ini tampilannya. Di sini tuh kita bisa upload video ataupun edit description box ataupun edit judul ataupun edit pengaturan lainnya. Jadi aku yakin banget dari kalian udah tahu semua tentang ini. Jadi kita pilih di pojok kiri yang paling bawah ini ada logo musik, kita klik. Nah, di sini ada banyak banget musik gratis ataupun efek suara yang disediain YouTube buat para konten kreator. Nah, ini tuh bener-bener free. Nah, di sini tuh ada banyak banget, ada berdasarkan genre, mood, alat musik, durasi, ataupun atribusi. Jadi selain itu kita bisa juga coba dahulu dengerin musik sebelum kita download. Jadi kita coba dengerin. Nah, ini tertulis Anda bebas menggunakan lagu ini di dalam video. Oke, kita coba yang rock. Nah, di sini. Jadi enaknya gitu, kita bisa dengerin musik ini terlebih dahulu sebelum kita download. Misalnya kita udah klik sama sama lagu ini, kita bisa langsung download. Di sebelah kanan ini ada logo download, langsung aja kita download. Nah, setelah itu musik ini akan otomatis ada di playlist musik kita. Ada mood. Nah, moodnya ini tuh juga tersedia banyak banget. Ada bahagia, cerah, dramatis, funky, gelap, marah, menginspirasi, romantis, sedih, tenang. Nah, jadi itu lengkap banget. Misal kita klik bahagia. Nih. Semuanya tuh bisa dicoba terlebih dahulu. Kayak gitu. Terus alat musik juga ada banyak banget. Ada bass, drum, gitar akustik, gitar listrik, organ, piano, trompet, semua ada. Terus berdasarkan durasi juga ada. Misalnya video kalian cuma 2 menit atau 3 menit, itu ada semua di sini, tinggal kita sesuaiin aja. Jadi ini tuh lengkap banget. Nah, selain itu kita juga bisa menelusuri, misalnya kita udah tahu nih judul lagunya apa gitu, kita bisa telusuri di sini biar cepat. Partner.
Nah, di sini tuh udah ada. Nih. Ini tuh ada banyak banget, guys. Kita tinggal pilih aja tanpa mikirin copyright. Jadi ini tuh udah bener-bener free. Nih. Semuanya tuh ada dan gratis banget. Oh iya teman-teman, jadi aku mau kasih tahu lagi. Di sini kan semuanya udah free ya. Tapi di sini tuh ada, enggak semua sih, cuma di sebelah logo download ini ada kayak gambar orang ini. Nah, di sini tuh kita tetap bisa pakai musik ini secara free tanpa kena copyright. Tapi kita harus mencantumkan nih link ini Slim and Nono ini sampai .com. Kita salin ini tuh kita taruh di description box video kita. Jadi langsung aja, biasanya tuh aku salin. Nih langsung aja kita salin. Setelah itu di sini juga ada efek suaranya. Efek suaranya ini tuh juga banyak banget kategorinya, tergantung kita mau pilih. Ada air, alarm, alat, cuaca, dampak, darurat, fiksi ilmiah. Semuanya tuh ada di sini dan lengkap banget. Sama kayak musik tadi, kita bisa nyoba musiknya terlebih dahulu, kita bisa dengerin musiknya tuh kayak gimana, cocok nggak sama video kita. Setelah itu bisa kita langsung download. Nah, buat kalian yang belum tahu gimana sih cara nyantumin link lagu tersebut, jadi aku kasih tahu ke kalian. Jadi langsung aja kita ke salah satu video kita. Misalnya ini aku klik video aku yang ini. Terus kita pilih yang ini, kayak logo pensil ini buat ngedit. Nah, di sini langsung aja kita klik di description box. Nah, langsung aja kita tempel, udah kayak gini aja. Setelah itu langsung kita simpan. Nah, dari sini kita bakalan free copyright. Nah, oke guys, jadi tadi tutorial cara download musik ataupun efek suara supaya bebas copyright dan teguran hak cipta dari pihak YouTube. Gimana? Caranya gampang banget kan? Oke, sekian dulu video tadi. Buat kalian yang suka sama video ini, jangan lupa kalian like, komen, dan share ke seluruh sosial media yang kalian punya. Jangan lupa juga kalian subscribe channel ini supaya semakin berkembang. Sekian dulu video dari aku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah!